Karbi Anglong district lapen Dimapur adak an Krong Phli atovar pikaselam non malom pangcheng panbomlo. Bangsa atovar pikaselam pun ajok Doboka pen Karbi Anglong alo nang kilucheng kilir seng Doboka Reserve Forest angnam jo karjap soy hahu athengpi doan kepakrep angring thetan. Karbi Anglong district alopen Nagaland state along an la Krong Phli atovar pikewan ajoine suri athengpi thengpran kepakrep nang kedokoga jo Assam along phan krepli tokbor isi mate 14.1% kilir seng nangabi bomlo pusi. Satellite data analyze researchers University of Maryland hinpensi pangdak ponlo. Lasungsi Hojai district Doboka pen Karbi Anglong nang kilurahut nang ki phocheng kilir seng pen ning ke clojet Doboka Reserve Forest along karjap soy hai huya thengpi setami bangso Krong Phli atovar kaselam ponahut rong suri sose ke krep angring thedunglo. Bangso puta klar dagalam the Bikrom terano longpen arju ponsenan. Kardom Karbi Anglong live kelang ratun tuan. Pinil dum Karbi Anglong live pen ladak Doboka la bangso angnam adu sidolo. Ilitum Karbi Anglong a district naki lut mate East Karbi Anglong naki lut cheng la bangso angnam ke phocheng la bangke ladak ke Hujai district lo. La bangso Hujai district ke parlo pon jasabet la bangso angnam penangan ningkan pen aring lok do tum husi la bangso aring lok tum ben kevan sikuna thengpi pen chenglok lapson teo ka thengpi pen chenglok lapson karjap so thengpi ladak Doboka ingnam pi long dolo la bangso thengpi ke do karjap so ajoine se ladak ke selfie zone mate ladak reservation kelang me nai adim lo ladak ta same sining du bang non for land la bangso na ke lijia posi non bang ke cameraman pakka pun la bangso thengpi na non bang ke for land na ke lijia ajok si non bang ke la bangson si alang litum forest ahin pen alang litum forest ahin pen la bangso alang litum markings same people lo Ningkan pharu pen kidotang athengpi kepakrepen kapajok ponje phanpura kedam tang preni phai inkoira clearly all Muslim student union atum pen kache song aside dingpon bangso kache song ponahut trees give us life, trees give us oxygen, stop cutting trees, save the world nitumta chithedo nituma phan nang pidedri pura thengpia rongalong ketarasai dingpon ilitum climate change pen chenglok ilitum pirthi thengpi thengpang jong sabi te kuson si ilitum muni rakhai same kereng pomala so alam matha ponsi amsu tum sitame labangso protest alang tum ajai mek deng ponlo labangso alu alang litum non helang alang litum pabon pon labangso protest same pabon ponlo unan ke labangso towar pajok loji phansi alang litum tak kache song pon padu ponlo lasi labangso thengpi jong si four lane pen jong si pipon pe kapre ka direction jong si pon lupulo te labangso anakelang me adim an selfie zone an so se labangso thengpi thengpang karja so joini si lapu ilitum Karbi Anglong nang ki lucheng labangso a district nang ki ludhut labangso ang nampi ke phocheng labangso Doboka reserve an so se kelang me ke non bang ke four lane nang ke le joini si labangso athengpi same pipon lap pola se Bikrom Teran report Karbi Anglong live.